Ikamatha video iyi tikhala titakufotokozerani nkhani yonse makamaka pakusidwa kwa Thandi Chisi kuti akayimirire Malawi ku mpikisano wa Miss World 2026 ndipo m'malo mwake amene wasankhidwa kuti akayimirire ndi Irene Navicha. Ndipo kusankhidwa uku kwabweretsa zokambakamba za Amalawi ochuluka kwambiri. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Very important. Right Honorable Speaker, the issue of Miss Malawi may seem to be small. It shows how compromised our country is. We bend the procedures. The right person to go to Miss World is Thandi Chisi. Why are we bending this thing? This is the national pride. Let's discuss this. Let's this parliament to read. Thandi Chisi must go. Tisanapitirire ndi video iyi mulole kuti tiwunikire munthu mmodzi amene akhale ofunikira kwambiri mu nkhaniyi. Munthu ameneyi dzina lake ndi Mary Chisomo Tom Navicha. Uyo ndi wandale amene ndi Malawi odziwika bwino kwambiri. Iyeyu ndi membala wa chipani cha Democratic Progressive ndipo iyeyu pakadali pano akutumikira ngati Minister of Gender, Children, Disability and Social Welfare. Ndipo iyeyu ndi memba wa nyumba ya malamulo ku Tcholo Thava constituency. Mary Tom Navicha anabadwira ku Tcholo apa panali pa 6 May mu chaka cha 1976. Anasankhidwa kukhala MP wa Tcholo Thava koyamba mu chaka cha 2014 ndipo wakhala akuyimirira derali kuyambira pamenepo. Wakhala akugwira maudindo osiyanasiyana mu DPP kuphatikizapo kukhala director wa amayi. Mu 2024 anapanga mbiri pokhala mkazi oyamba kukhala leader of opposition mu dziko la Malawi. Iyeyo atasankhidwanso kukhala MP mu 2025 anasankhidwa kukhala Minister of Gender, Children, Disability and Social Welfare. Iyeyo ndi munthu ophunzira bwino ndithu moti ali ndi bachelor's degree ku business administration, ali ndi advanced diploma marketing komanso diploma in business administration. Asanalowe kwambiri mundale anagwirapo ntchito ku Medicines Sans Fortress kapena kuti MSF komanso iyeyo wagwirapo ntchito ma business ena. Uyo ndi okwatiwa ndipo ndi mayi wa ana okwana 6. Mmodzi mwa ana ake ndi Irene Navicha amene ndi first princess wa Miss Malawi ndipo iyeyo anasankhidwa kuti akayimirire Malawi pa Miss World mu 2026. Okay, so apa taona zokhuzana ndi Mary Navicha. Tsopano tiyeni tilongosole nkhani yathu yonse ndi cholinga chakuti musamadabwe pamene tizifotokoza zinthu zina. Pakhala pali mkangano waukulu pambuyo pokuti bungwe la Miss Malawi Organization lisankhe first princess Irene Navicha kuti akayimirire dziko la Malawi pa mpikisano wa Miss World 2026 m'malo mwa Miss Malawi wa 2020 ndipo m'malo mwa Miss Malawi amene ndi Thandi Chisi. Malingana ndi malipoti, bungweli linanena kuti chimodzi mwa zifukwa limene linasankhira Irene Navicha ndi nkhani ya usinkhu wa Thandi. Komabe izi zazisa mafunso ambiri chifukwa malamulo amene amadziwika ku gulu la anthu ampikisano wa Miss World amanena kuti opikisana amayenera kukhala a zaka zapakati pa 17 ndi zaka zokwana 27. Thandi Chisi amene anabadwa pa 13 February azakhalabe ali ndi zaka zokwana 27 pa nthawi imene mpikisano wa Miss World 2026 uzachitike pa 5 September mu chaka cha 2026. Malingana ndi malamulo amene afalisidwa akuoneka kuti iyeyu akukwanirabe kukhala nawo pa mpikisanowo. Potengera ndi zimene asogoleri a Miss Malawi Organization makamaka awa ndi Stephen Ndala analankhula ku gulu la anthu,
amasimikizira kuti anasankha Irene Navicha chifukwa chokuti iyeyo amakwanisa kulankhula mwanzeru komanso amakwanisa kulankhula zomvekerako. Ndipo chimodzi mwa zinthuso zimene anayankhula zinali zoona kuti uyuyo Thandi Chisi ndi wamkulu. Koma nkhani imene yakwera kwambiri makamaka nkhani imene anthu ambiri akuyilankhulira kwambiri ndipo maiko angapo sakukhutira, nkhani imene anthu ambiri ikuwakwiyisa kwambiri ndi zakuti ku Miss World kuliso maiko ena amene owayimirira ake ndi akuluakulu a zaka zokwana 27. Awa ndi maiko ngati dziko la Argentina atumiza Alina Axland amene ndi wa zaka zokwana 27. Ku Bahamas atumiza Marichan Boros amene ndi wa zaka zokwana 27. Ku Chile atumiza Ignacia Fernandez. Ku Guyana atumiza Keusha Nelson. Ku Nepal atumiza Luna Lute. Ku Scotland atumiza Ld McDonald. Ku South Africa atumiza Romanda Nomri. Ndipo ku Sri Lanka atumiza msungwana otchedwa Pratibha. Onsewa amene tachulawa ndi azaka zokwana 27. Ndi ena ambiri akudabwa kuti ndi Malawi izi zokuti ayambe kusala munthu chifukwa kuti ndi zaka 27 izi zayambira pati. Kusidwa kwa Thandi Chisi ku mpikisano kwapangisa anthu ambiri kufunsa ngati mafunso a msinkhu akugwirisidwa ntchito mofanana m'maiko onse kapena mabungwe m'maiko osiyanasiyana ali ndi ufulu omasulira malamulo amenewa m'njira zosiyanasiyana. Pakadali pano Irene Navicha amene ali ndi zaka zokwana 20 ndi amene wasankhidwa kuti akayimirire Miss World mu chaka cha 2026. Koma tiyeni tikumbukire paja kuti iyeyo ndi mwana wa nduna amene ndi a Mary Navicha. Eto ndiye kumadabwa kuti kodi zinthu zake zikuyenda motani, ndi chifukwa chani nduna malo mokhala nduna akukhala amama mu zinthu zina. Nkhani yazisa zokambirana m'malo apa intaneti ngakhale ku parliament ngakhale m'maradio pamene anthu akufunsa ngati chisankhochi chachitika mwachilungamo kapena ayi. Komabe mpaka napano Miss Malawi Organization sinalengeze mwasatane chifukwa chimene inasankha kusintha oyimirira dziko kuchoka ku Miss chifukwa chimene anasankha oyimirira Malawi kumusiya amene ankayenereka kutero mu nthawi imeneyo. Komabe ndikhonza kusimikizirati pano kuti malipoti akusonyeza kuti dziko la South Africa ndi losiyana ndi Malawi chifukwa chakuti Miss South Africa ndi Miss World South Africa ndi mabungwe awiri osiyana amene ali ndi ma franchise osiyananso. Ndipo choncho kupambana pa Miss South Africa sikutanthauza kuti munthu sazayimirira dzikolo. Izitu ndikukuzani chifukwa chakuti pakadali pano pali mkangano wofunanso kupedza kuti kodi zinthu zake zikukhala motani ku South Africa pamene amene ankayenereka kuyimirira kumeneku nayenso wasiyidwa. Ndipo amene wasiyidwayi ndi wa zaka zokwana 24 m'malo mwake atumiza munthu wa zaka zokwana 27. ndiye kufunsa nkomati kodi zinthu zake zikuyenda mwa opposite. Nkhani yabweresa zokambirana zambiri ndipo anthu ambiri akukhulupirira kuti apa sipanayende bwino pachitika chinyengo. Tiyeni pang'ono pokha tingona za Thandi Chisi. Iyeyo ndi msungwana wa ku Malawi amene adapambana udindo wake wa Miss Malawi zimene zidampasa korona kukhala mfumukazi yokongola ya dziko lino. Posachedwa apa dzina lake linatchuka kwambiri chifukwa sanasankhidwe kuti akayimirire Malawi pa Miss World 2026 ngakhale kuti anali Miss Malawi olamulira. Malingana ndi zimene taona iyeyo sakuyankhulapo china chilichonse pa nkhani yokhuzana ndi nkhani m'malo mwake wangothokoza anthu onse amene akuyima naye mu nyengo ino. Izi ndi zina mwa zinthu zimene ndikhonza kukuwuzani zokhuzana ndi Thandi Chisi. Iyeyo ndi mmodzi amene ali pa mpando wa Miss Malawi ndipo ndi chiphadzuwa cha dziko la Malawi. Iyeyo anabadwa pa 13 February mu nthawi imene izikachitika Miss World mu 2026 azakhala ali ndi zaka zokwana 27.
amadziwika chifukwa cha ntchito zake za Miss Malawi, komanso kuphatikizapo anthu ambiri amamuyamikira kwambiri kuti ndi okongola. Ndikudziwa kuti ambiri muyankhula kuti ayi sizikugwirizana, komano mukuyeneka mudziwe nkhani imene ikukambidwa kwambiri pano ndi yakuti Miss Malawi Organization yasankha First Princess Irene Navicha kuti akayimirire Malawi pa Miss World 2026 m'malo mwa Thandi Chisi, zimene zazisa mikangano pakati pa anthu chifukwa anthu ambiri akukhulupirira kuti Thandi Chisi amayenerekabe ndithu kuti apite akayimirire Malawi chifukwa ndi munthu amene ali oyenerereka kutero. Mwina mukhoza kundifunsa funso lakuti ndiye chabwino iweyo Samu ukanakhala jaji ukanaweruza motani? Well, ndikanakhala jaji ndikanapha anthu onse opanga legalize abortion. Ndingoyimba nyimbo ya suffix. Koma ndikanakhala jaji pa nkhani yokhuzana ndi iyeye. Choyambirira chimene ndikhoza kukuza ndicho kuti sindikanayamba ndikuganiza za ubale wa munthu kapena ndale kuyang'ana, koma ndikanayang'ana kwambiri pa umboni ndi malamulo a zinthu kuti kodi akuyenda motani. Choyambirira chimene ndikanazifunsafunso ndi chakuti kodi malamulo a Miss World akunena chiyani pa nkhani yokhuzana ndi zaka. Ngati malamulo akuti opikisana akuyeneka kukhala ndi zaka zokwana 17 mpaka na 27, ndipo Thandi Chisi adakali ndi zaka zokwana 27 pa siku la ndipo Thandi Chisi azakhalabe ali ndi zaka zokwana 27 pa siku la mpikisano, ndiye kuti Thandi akuoneka kuti akukwanirisa lamulo. Funso la namba 2 limene ndikanakhoza kuzifunsa ndi lakuti kodi Miss Malawi Organization ili ndi malamulo ake owonjezera, chifukwa chakuti ngati bungwe ili lili ndi lamulo lolembedwa limene limati liyenera kutumiza munthu osakwanisa zaka 27 kapena wachichepere kuposera wina, ndiye kuti liyenera kuti lamulolo lionese ku gulu la anthu poyera osati mwa nseri. Mfunso la namba 3 limene ndikanazifunsa ndi lakuti kodi malamulowo adagwiritsidwa ntchito mofanana kwa wina aliyense m'mbuyomo. Ngati maiko ena akutumiza anthu azaka zokwana 27 ndipo Malawi yasankha kuti ipange zinthu za opposite kumusiya Thandi, ndiye kuti bungweli limayenera kufotokoza zifukwa zake zomveka bwino. Kodi pali umboni wakuti chisankho chinakhuzidwa ndi ubale kapena ndale? Funso la namba 4 komanso lomaliza limene ndikanazifunsa limene likanakhoza kupereka ki pa zinthu zonsezi, chifukwa chakuti kukhala mwana wa nduna kapena munthu otchuka sikokwanira kusimikizika kuti iyeyo anasankhidwa kapena kuti panachitika nepotism. Pamafunika umboni weniweni ndithu kuti anthu afufuzepo amene ankasankha ndi ndani, amene anayamba kutchula dzina la uyo Irene ndi ndani pa tebulo ya anthu okambirana, ameneyo afufuzidwe. Well, so chigamulo changa chingakhale ichi: ngati palibe lamulo lolembedwa limene limalepheresa munthu wa zaka 27 kuyimirira Malawi, ndipo chifukwa chokhacho chimene chaperekedwa ndi zaka, ndiye kuti bungweli likuyeneka lifotokoze bwino zifukwa zake. Kusokoneza kafotokozedwe kukhonza kupangisa kuti anthu ayambe kukayikira kuti wina wake wamubereka mwana wake kuti akakhale pa mapo akanyamule mbendera ya dziko la Malawi. Koma sindinganene kuti panali kukonderedwa kwa mtundu wina uliwonse chifukwa chakuti wosankhidwayo, koma sindinganenenso pano kuti panali chitika kukonderedwa kwina kwake chifukwa chakuti osankhidwayo ndi mwana wa nduna. Ayi, pakufunika maumboni mmene ndanenera kale kuti wina aliyense akuyenereka kuti afufuzidwe komanso afufuze ku bungwe limenelo aone kuti kodi malamulo awo amakhala motani. Choncho ngati jaji ndikhonza kulamula pano kuti bungweli likuyeneka lifotokoze momveka bwino malamulo amene agwirisa ntchito ndi njira zina, apo ayi akuyeneka asinthe ziganizo zawo momveka bwino. Else anthu amenewo akuyeneka afufuzidwe ndithu, ndipo ngati angapezeke olakwa akuyeneka kuti malamulo a dziko agwire ntchito. Koti liyime. Video iyi ili kumapeto ndipo tonse tituluka pa video iyi. Kumapetoko kuli mavideo ena awiri, ndipempha kuti musankhe imodzi muonere. Dzina langa ndine Sam Mavita. It's your boy Sam Mavita. Tonana mu video sajayo. Bye.